Хьан дуьненан, эхартан нислуш ду хьо Дала, пайхамар бохург ахь динчул тӀаьхьа. Хьан дуьне, эхарт шадерг галдолуш ду хьо АллахӀ, Дала, пайхамар бохучунна хьо генаваьллачул тӀаьхьа. Хьо Ӏибадат деш волчу хенахь, хьайн къиношна гечдар доьхуш волчу хенахь, бусалба нахана гӀо деш волчу хенахь, АллахӀ Ӏазза ва Жалла массо а хӀума атта до хьуна дуьнен чохь. Хьан болх тӀехь болх дика дӀабоьду хьуна. Хьан чохь доьзал царна дика юкъаметтиг дика хуьлу хьуна, накъосташ царна дика меттиг хуьлу хьуна. Амма хьо Ӏеса волчу хенахь, АллахӀ бохург ца дечу хенахь, ламазаш хенахь ца деш, бусалба нахана сий тӀе кхийча, цхьанна гӀийбат деш, вукхунна такфир деш хьо лелаш валахь, я бусалба нахана луьйш лелаш валахь, я бусалба нахана зуламаш деш валахь, я кхидерг деш валахь, я хьанал-хьарам рицкъ тӀе хьанал-хьарам къасталуш вацахь, хьан дахар дуьненахь, эхартахь беркате хир дац. Нахана юкъахь гӀертар ма вац хьо, самукъанехь хӀума ца гӀерташ. Но хьан даг чохь цӀа лиъна паргӀат хир вац, хӀунда хир вац? ومن أعرض, хӀунда аьлча АллахӀ боху дела: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Ас бохучунах, сан Къуръанах бух тоьхнарг вуй, цуьнан дахар, Къуръанах бух тохар ду, Дала Къуръан чохь де боху, пайхамар суннатехь де боху ца дар ду. فإن له معيشة ضنكا, цуьнан дахар готта ду ша боху. Гаттаме дахар хир ду цу боху. А Дала бохург деш верг, Дела хьехош волу, цуьнан дахар муха хир ду аьлча: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. Шаьш ийман диллина, Дела хьехорца дегнаш паргӀат долуш берш. Иштта нехан дегнаш паргӀат хир ду. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Самавелаш, Дела хьехорца бен дегнаш цӀа лиъна цӀа паргӀат дойр дац шуна. Билал, радияллаху Ӏанху, пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа азан далуш ца хилла бах цунна. ТӀаккха ша цу хенахь бусалбанийн гӀазот деш болу нах Шемахь хилла, гӀазот деш, гӀаролехь лаьтташ. Ша Шема дӀавахийта аьлла хилла бах цунна. Шена пайхамаран асхьабашна тӀаьхьа дӀаваха лаьа шена аьлла. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъас аьлла хилла бах, радияллаху Ӏанху: кхузахь саца, Мединатехь саца, хьо улле дӀаваьлча, иштта пайхамар дӀа а ваьлла, сингаттам бара вайгахь аьлла цо. Хьо кхузахь волчу хенахь пайхамар зама дагайогӀура шена аьлла. А азан дечу хенахь, а хьехам бечу хенахь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла йолу зама иштта дагайоуьйтура ахь, уллехь латтора аьлла. Хьо дӀавахча кхин а сингаттаме хир ду, гӀайгӀане хир ду аьлла. Баккхий сахьабаш Ӏумар са чохь сеца, Мединатехь сецош хилла уьш. Делахь цо аьлла хилла бах, хьуна ма хаьа аьлла. Пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа ша хӀинца азан деш ма вац, хьуна хаа ма хаьа аьлла. Цига даа ма ца ло аьлла. أشهد أن لا إله إلا الله аьлча, أشهد أن محمدا رسول الله аьлча, хорам хуьлуш хилла бах цунна. أشهد أن محمدا аьлча, кхидӀа ца алалур бах цунна. Шена пайхамар, асхьабаш волчу сиха царна тӀаьхьакхиа лаьа шена, дӀаваха лаьа шена олуш хилла боху цо. Ахь со, хьо Маккахь волчу хенахь, со маьрша воккхучу хенахь, со лай волчу хенахь, маьрша воккхучу хенахь, ахь Делан дуьхьа со маьрша ваьккхинехь, со Делан, АллахӀ волчу дӀавахийта, Делан новкъа аравалийта аьлла. ما لي أنادي للناس، أنادي للنفير وأقعد аьлла. Нахе Делан новкъа хьалагӀовтта, гӀазоте гӀо бохуш. Цигара эскарш, эскар оьшу шена олуш хилла, гӀаролехь лаьттачара, дукха шайча дӀакхелхаш. Мединатера, Маккара, иштта массо а шахьарш чуьра эскар хьагуллуш хилла цара. Дукхахьолахь азан дечара, муаззинаш буй, цара беш хилла и кхайкхар. يا خيل الله اركبي وبالجنة أبشري бохуш, хӀай Делан говр эскар, хӀай Делан лай, шайн говраш тӀе тӀеховша, ялсамани хир ю шуна бохуш, гӀазотехь арахоьхуш. Нахе хьадуьйла бохуш, со вахьа хиъна Ӏаш, муха хир ву, там ма бац шена. Хьо ма хаьа, ша пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа кхин азан деш вац ша аьлла. Ткъа шадерг хӀунда дуьйцуш ду ас? ХӀунда дуьйцуш ду ас шадерг? Хьо АллахӀ бохург деш хуьлий, АллахӀ бохург деш хилча, хьуна АллахӀ волчу дӀаваха лаьа хьуна. Хьо дуьненах чам болахь, хьуна мах хаьа хьуна. Цига дӀавахча аьлла, ахь цу хенахь Маккахь ша дӀакхоьхьучу хенахь, ахь Делан дуьхьа со дӀахеццехь, со АллахӀ волчу дӀавахийта аьлла цо. Ахь хьайна дуьхьа, хьайна цхьа оьшуш со маьрша ваьккхина валахь, тӀаккха ша кхуза Ӏа а Ӏийр ву-кх аьлча. Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, цо шадерг ма хилла Делан дуьхьа. Цо шен дуьхьа мича хоржур вара аьлла. Дика ду делахь, ас хьо Делан дуьхьа хецна, Дела шен дуьхьа маьрша ваьккхина вара. Мукъа ву-кх хьан, луъург дайша ву-кх хьан. Цига дӀа а вахана, гӀазоташ деш. Шу велла дӀаваллалц гӀазоташ дина цо цигахь. ТӀаьхьа, оцу гӀазотехь кхин дӀа ца кхелхаш, ша цомгуш волуш, валвижина хилла бах. Валвижинчу хенахь Билала, радияллаху Ӏанху, байт аьлла бах: «غدا نلقى الأحبة محمدا وصحبه». Кхана ма дезачаьрца вовшахкхетар дара вай Мухьаммадций, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабашций аьлла. Пайхамар бах, Ӏалайхиссалату вассалам: «من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه». Нагахь санна цхьанна лаахь АллахӀ царна вовшахкхета цу лаьий, АллахӀана луур ду цунна царна вовшахкхета, аьлла цо. «ومن كره لقاء الله كره الله لقاءه». АллахӀ царна вовшахкхета ца лууш, ца дезаш вуй, АллахӀана дезар дац цунна царна вовшахкхета, аьлла бах. ТӀаккха вала вижинчу хенахь, ва совгӀата бохуш, мохь беттар бах цунна хӀусамнанас. Ма вон деана-кх вай, ма сингаттам беана-кх, ма бала беана-кх вай аьлча. Вала вижина Билас бухахь мохь беттар бах, ва фархьата бохуш. Синкъерам бу-кх вайга беанарг бохуш. Вала вижина волчу хенахь. ХӀунда? АллахӀ бохучунна тӀехь чекхваьлла дӀавахана стаг ву иза. АллахӀ бохург дан а деш, АллахӀ ма де бохург Ӏад а деш, хьо дуьнен чохь дича дахар чекхдаьккхина цо. Цо чекхдаьккхина дела, Делан новкъахь гӀазот дина цо пайхамарна тӀаьхьахӀоьттина. Пайхамар царна гӀазот деш чекхваьлла, Абу Бакр царна гӀазот деш чекхваьлла стаг ву иза. ТӀаккха дӀа ца хилла Ӏумар царна, Ӏумар волчу заманчохь дӀо ханна тӀаьхьа бен дӀакхелхина а вац иза. Асхьабаш уггар церан реза Ӏамал юьйцучу хенахь, цхьа Ӏелам нах хьахочу хенахь, цо, «شهد مع رسول الله المشاهد كلها». Пайхамарца шадолу гӀазотехь хилла вара и вара. Уггар деза церан Ӏамал юьйцу, пайхамарца массо а гӀазотехь хилла вара и. Ӏусман, пайхамарца, Ӏалайхиссалам, массо а гӀазотехь хиллера, цхьаъ доцург вара. Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз дика ву, я МуӀавия дика ву аьлла хаьттинчу хенахь, сан ца лаьа ша цхьа Ӏелам стаг ву, хаьттина бах. МуӀавия Ӏелица тӀемаш хилла, а Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз оцу МуӀавия тӀаьхьа вогӀуш ву, цхьаболчу пятый праведный халиф олу цунах, чӀогӀа. И заманчохь чӀогӀа цхьа нийсо йина стаг ву кхин цхьа. Иза дика ву я МуӀавия дика ву аьлча: «لغبار في أنف معاوية مع رسول الله خير من عمر بن عبد العزيز وعمره كله». МуӀавия пайхамарца гӀазотехь, цунна мерчи яхана йолу чан юй, иза Ӏумар я Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз цунна шадолу дахарел дика ду аьлла бах цу заманчохь. Кхин ма пайхамар уллехь сахьаби ма ву важа. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, кхин ма ца динехь, пайхамар ларуш, оцу могӀарш юкъахь хилла. Бусалбане тоба шорйина-кх цара кхин ма ца, ша юкъахь дӀа а хӀоьттина лаьтта цу, оцу цхьа хӀума ца динехь. Цундела асхьабашка вай кхочур дацара, «لا تسبوا أصحابي», аьлла. Сан накъосташна ле ма ле аьлла бах пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «والله لو أنفق أحدكم مثل جبل أحد», аьлла. Аш шу цхьаммо Жабал Ухьуд, Ухьуд лам санна даьхни деши, аш Делан новкъа дӀадахча, цаьрга кхочур ма дацара шуна, «ولا نصيفه», цара динчун ах а кхочур ма дацара шуна аьлла. Шен сахьабашна ма ле аьлла, шен сахьабашна ма ала волуш бах пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «أصحابي كالنجوم», аьлла. Сан асхьабаш седарчий санна ма бу аьлла. «بأيهما اقتديتم اهتديتم», аьлла. Шу цара муьлххачунна тӀаьхьа дезий, шен асхьабаш тӀаьхьа дезий, нислур ду шу аьлла. «عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي». Сан суннат тӀехь дазар ду шуна тӀехь. Суна тӀехь хир болу, нийсо тӀехь болу халифаш буй, суна тӀехь хир болу сахьабаш, ши метта дӀахӀуттур болу. Церан суннатан тӀехь дазар шуна тӀехь ду шуна, олуш бах пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Декъалволчу АллахӀа ша бохург дан а деш, ша ваийтина волчу шен пайхамар суннат тӀехь долуш дахар а лойла вайна, оцу тӀехь далар а лойла вайна. Декъалволчу АллахӀа оцу дуьненан хӀуманах вай Ӏеха ма дойтийла, оцу дуьненан хӀуманна тӀаьхьа а дойла, эхарт дицдина а ма леладитийла вай. Вай дахар, вай йоккха дуьнен чохь йоккхуш йолу хан эхарт дагахь а долуш, эхартахь вайна хьесап хила дезий хууш, АллахӀна хьалха дӀахӀитта дезий хууш, иштта бен дуьнен чохь даха а ма догӀийла вай. Декъалволчу АллахӀа окху мажлисехь вай вовшах ма тохара, Фирдовсул АӀла, къематдийнахь, уггар яккхий ялсамани чохь, уггар юккъе ялсамани юккъе, цигахь вовшах а тухийла вай. ХӀара мажлисехь АллахӀа вай дӀай-сай ма довлийтийла, вай массо а къиношна гечдеш бен. АллахӀ вайна реза хуьлуш бен. Вай дегнаш ийманан хьадоьллуш бен. Шена дукха езаш йолу тобанан вай деш бен. وما ذلك على الله بعزيز. АллахӀа хала дац кхин вайн доӀан жоп дала, вай хьолаш хийца. Цо вай нис ца дахь, цо шен къинхетам бина вай нис ца дахь, вай нис а лур ма дац, вай цхьа а Ӏамал яа лур ма яц. Вай нийса новкъа тӀехь латтор ма дац. АллахӀа шен къинхетам бина вай нис ца дахь. Цундела цо деш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا مقلب القلوب», хӀай дегнаш дӀай-сай кечъеш верг, «ثبت قلبي على دينك», сан дог хьан дин тӀехь латтаде олуш. ТӀаккха цуьнан хӀусамнанас олуш хилла: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча, хьо вац АллахӀа массо а къиношна гечдина олуш, АллахӀа уггар дукха везаш волу лай вац хьо. Иштта доӀа хӀунда до ахь массо а хенахь?» аьлча, АллахӀа оккхул сан диканаш суна делла хилча, «أفلا أكون عبدا شكورا», аьлла, оццул дика Дала суна дика делча, цунна шукар деш лай хир вацара со тӀаккха олуш хилла бах. «لئن شكرتم لأزيدنكم», боху, аша АллахӀа шена шукар дой, «ولئن شكرتم لأزيدنكم». Шена шукар дахь, шена делла долу ниӀмат, шайн ниӀматаш кхин а совдогӀур ду шуна. ولئن كفرتم, шен делла долу ниӀмат шен аша шукар ца дой, инкарло йой, إن عذابي لشديد, шен Ӏазап догӀу ду шуна боху. Дехар долчу АллахӀ шен къинхетам бина массо а хӀуманна гечдар вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.